إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبد الله ورسوله بعثه الله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون فبلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة ودعا إلى الله بالحكمة والموعظة الحسنة وجاهد في الله حق جهاده وعبد ربه حتى أتاه اليقين فصلى الله عليه وعلى آله وأصحابه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا أما بعد عباد الله أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل والاعتبار والتذكر من الأحداث والكوارث التي تحدث في هذا الزمن. حديثنا اليوم عن الحكم والعبر الذي يمكن أن يستخلص من الحوادث الزلازل والبراكين والفيضانات والعواصف. ما هي العبر والدروس الذي يمكن أن يستخلص من هذه الحوادث؟ لأنه عندما يحدث مثل هذه الكوارث يتساءل كثير من الناس، لماذا هذه الأمور، هذه الحوادث، هذه الكوارث؟ وأحيانا تسمع من بعض الناس كأنهم يتهمون الله سبحانه وتعالى بظلم وحاشا لله وعدم الحكمة وعدم الرحمة. هذا الأمر إذا كان صادر من إنسان لا يؤمن بالله ولا باليوم الآخر فهو كافر، نقول لا ذنب بعد الكفر. أما عندما يحدث هذه الأفكار وهذه الأقوال من إنسان يقول أنه يؤمن بالله وأنه مسلم، هذا دليل على جهله وسوء ظنه بربه سبحانه وتعالى. وإلا المؤمن بالله سبحانه وتعالى يعلم يقينا أن الله سبحانه وتعالى أعلم منه وأحكم منه وأرحم منه وأعدل منه. الله سبحانه وتعالى هو الحكيم العليم الخبير الرؤوف الرحيم بعباده. الله سبحانه وتعالى أرحم بعباده من الأم بولدها. فسنحاول أن نقف على نقاط لكي نفهم ما هو الموقف الذي ينبغي أن يقفه الإنسان المسلم في مثل هذه الأحداث. أولا، نعزي إخواننا وأخواتنا في المغرب وفي ليبيا الذين أصيبوا بهذه الكوارث العظام، نعزيهم، نسأل الله سبحانه وتعالى أن يرحم الموتى منهم ويتقبلهم شهداء عنده وأن يشفي الجرحى وأن يعزي المصابين ويخفف عليهم ويرزقهم الصبر والصلوان. الأمر الأول، نتساءل هل حدث مثل هذه الكوارث في زمن الرسول صلى الله عليه وسلم والصحابة رضي الله عنهم؟ هل حصلت زلازل مدمرة، عواصف، براكين وما إلى ذلك؟ الجواب أنه لم يحصل زلازل مدمرة وعواصف مدمرة وبراكين مثل هذه الأمور، لم تحدث في زمن الرسول صلى الله عليه وسلم ولا في زمن خلفائه رضي الله عنهم. وأنه إن لم تحصل الزلازل المدمرة والعواصف في زمن الرسول صلى الله عليه وسلم إلا أنه قد حصلت هزات ورجفات خفيفة. والحكم من ذلك من باب التذكير وتخويف الناس،
لحثهم على الاجتهاد في الطاعة واجتناب المعاصي، وكذلك الإشارة إلى ما سيحدث فيما بعد من علامات الساعة، وأن هذه هي البدايات لكثرة الزلازل المدمرة. نسأل الله السلامة والعافية. أما الرجفة الخفيفة وهي الحزة الخفيفة فقد حصلت في زمن الرسول صلى الله عليه وسلم مرة، كما ورد في بعض الأحاديث أنه رجفت المدينة في زمن الرسول صلى الله عليه وسلم، أي هزة خفيفة. فوضع رسول الله صلى الله عليه وسلم يده على الأرض فقال: أسكني فإنه لم يأني لك بعد، أي لم يحن ولم يأتي الوقت لأن تتزلزل الأرض الزلازل المدمرة. ثم التفت إلى أصحابه رضي الله عنهم فقال: إن ربكم يستعتبكم فأعتبوه، أي يحثكم على الرجوع إليه تائبين منيبين طائعين. طائعين رواء الحديث ابن حجر في التلخيص الحبير. Louons à Allah. Nous le louons. Nous implorons son aide et son assistance. Quiconque Allah le guide, nul ne peut l'égarer. Et quiconque Allah l'égare, nul ne peut le guider. J'atteste qu'il n'y a point de divinité à part Allah, unique sans aucun associé. Et j'atteste que Muhammad sallallahu alayhi wa sallam et les serviteurs d'Allah et son messager qu'il a envoyé avec la guidance et la religion de la vérité afin de la faire triompher sur toute autre religion en dépit de l'aversion des polythéistes. Il a transmis en toute honnêteté le message de son Seigneur. Il a été sincère envers sa communauté. Il appela à Allah avec la sagesse et la bonne exhortation. Il a lutté pour la cause d'Allah comme il se doit. Il a adoré son Seigneur jusqu'à ce que la certitude lui est parvenue. Que la paix et le salut de Dieu soient sur lui, sa famille, ses compagnons et surtout ceux qui suivront leur voie jusqu'au jour de la rétribution. Serviteur d'Allah, je vous recommande ainsi que moi-même la crainte d'Allah subhanahu wa ta'ala. Je vous recommande de tirer des leçons, de saisir les enseignements des événements, des grands événements ou des catastrophes qui arrivent, d'en tirer des leçons. Parce que ça n'arrive pas par hasard. Donc, lorsque ce genre d'événements arrivent, souvent, il y a beaucoup de gens qui se posent des questions. On entend des questionnements. Souvent, à travers ces questionnements, on a l'impression que certaines accusent Allah subhanahu wa ta'ala de l'injustice, du manque de sagesse, de cruauté. Wa hasha lillah. Cette attitude ou bien ce genre de questionnement, si ça vient d'un non-croyant, quelqu'un qui ne croit pas en Dieu, qui ne croit pas au jour de la résurrection, on dit que ce n'est pas grave parce qu'il n'y a pas de péché après la mécréance. Au-delà de la mécréance, il n'y a pas de péché. Mais par contre, lorsque ce questionnement vient de la part de celui qui se dit musulman, croyant, qui croit en Dieu, cela est un signe qui indique son ignorance et aussi le fait qu'il a une mauvaise pensée. Il s'est fait une mauvaise pensée de Dieu. Sinon, normalement, chaque musulman, chaque croyant, sait pertinemment que Allah est plus savant que lui, que Allah est plus juste que lui, que Allah est plus sage que lui, que Allah est plus miséricordieux envers ses serviteurs que lui. Donc un musulman qui sait qu'Allah est le plus savant, plus juste, plus sage, plus miséricordieux, ne peut pas avoir de mauvaises pensées à Allah subhanahu wa ta'ala, de dire pourquoi il a fait subir telle chose à des gens innocents, à des gens qui n'ont rien fait. Donc, je voulais que le serment d'aujourd'hui soit quelques points pour qu'on puisse comprendre quelle attitude, quel comportement que le musulman, la musulmane doit avoir face à ce genre d'événements lorsqu'ils arrivent. Donc nous commençons par nous poser une question. Est-ce que ce genre de choses, de ce que les gens appellent aujourd'hui catastrophes naturelles, est-ce que ce genre de choses sont arrivées à l'époque du prophète sallallahu alayhi wa sallam et ses compagnons? La réponse est non. Des catastrophes destructrices comme des tremblements de terre, des ouragans,
des volcans, des tempêtes ou des inondations qui destructrices n'étaient pas arrivées à l'époque du prophète sallallahu alayhi wa sallam, ni à l'époque de ses compagnons. Mais même s'il n'y a pas eu de tremblements destructrices à l'époque du prophète sallallahu alayhi wa sallam, il y a eu des secousses, quelques secousses faibles qu'il y a eu à l'époque du prophète sallallahu alayhi wa sallam et aussi à l'époque de ses compagnons. Mais le but et la sagesse étaient pour que ça serve un rappel, pour faire peur aux gens, pour les inciter à dédoubler les efforts dans l'adoration, dans la soumission, et aussi pour que ça serve comme une indication à ce qui va arriver plus tard, comme des signes de la fin des temps, et que ceci, ces secousses faibles qu'ils ont eues à l'époque du prophète et ses compagnons, que ce sont le début de grands tremblements destructrices qui vont arriver plus tard. Qu'Allah nous préserve. Donc, en fait, à l'époque du prophète sallallahu alayhi wa sallam, on rapporte que Médine a tremblé une fois. Médine a tremblé une fois, le prophète sallallahu alayhi wa sallam a posé sa main par terre et dit « Reste stable, reste tranquille. Le moment n'est pas arrivé encore pour toi. » C'est-à-dire, le moment des tremblements destructifs n'est pas encore arrivé pour toi. Et ensuite, le prophète sallallahu alayhi wa sallam s'est tourné vers ses compagnons. Et il leur a dit, votre Seigneur vous incite à revenir à lui repentant. Repentez-vous. Donc, le prophète sallallahu alayhi wa sallam, en fait, il dit, ces secousses faibles qui est arrivé à son époque, que c'est un avertissement, que votre Seigneur vous incite à revenir à lui repentant, repentez-vous. Et le hadith, il est rapporté par Ibn Hajar dans son ouvrage « At-Talkhis al-Habir ». Et aussi à l'époque de Omar ibn al-Khattab, radiallahu anhu, une fois, il y a eu un secousse à Médine. Au point où les lits et les canapés ont fait des bruits. Et les gens, ils ont ressenti. Le prophète Omar, radiallahu anhu, dit « Ayyuhan nas ». Il a fait un serment. Il dit « Ayyuhan nas ». لقد عجلتم لين عادت لأخرجن من بين أظهركم وفي رواية قال لهم أيها الناس ما كانت هذه الزلزلة إلا عن شيء أحدثتموه والذي نفسي بيده لين عادت لا أساكنكم فيها أبدا. Donc à l'époque de Omar رضي الله عنه il y a eu un secousse, un tremblement. Omar radiallahu anhu a fait un serment. Il dit aux gens, il dit, vous vous êtes précipités, c'est-à-dire vous vous êtes précipités à transgresser les limites d'Allah subhanahu wa ta'ala, à désobéir à Allah. Il dit, si ça se reproduit, je vous quitterai, c'est-à-dire je ne resterai pas parmi vous. Et selon une autre version, Omar dit aux gens, ces secousses ne devraient pas avoir lieu qu'à cause de quelque chose que vous avez fait. C'est-à-dire, Omar radiallahu anhu dit, si la terre a tremblé à son époque, parce que les gens ils ont fait quelque chose. Sinon, ça n'aurait été pas avoir lieu. Il dit, par Dieu, si ça se reproduit, je ne resterai plus jamais avec vous. Si ça se reproduit, je ne resterai plus jamais avec vous. Donc, Omar radiallahu anhu, il dit, c'est secousse qui a eu lieu, c'est à cause de ce que les gens ils ont fait. Oui, effectivement. Allah subhanahu wa ta'ala nous dit « وَمَا أَصَابَكُمْ مِنْ مُصِيبَةٍ فَبِمَا كَسَبَتْ أَيْدِيكُمْ » Quoi qu'il vous arrive comme un malheur, c'est à cause de ce que vos mains ont acquis. Donc, et aussi, c'est arrivé une fois à Koufa. Abdullah ibn Mas'ud radiallahu anhu, il dit aux gens « Votre Seigneur vous incite à revenir à lui, repentant, repentissez-vous. » C'est-à-dire, ces choses arrivent à cause de ce que vous avez commis. Et aussi, c'est arrivé aussi à Basra. Ibn Abbas, radiallahu anhu, il a fait la prière. Il a fait la prière, c'est-à-dire ce qu'il appelait la prière des secousses, des séismes. Il dit, le prophète, sallallahu alayhi wa sallam, a dit que ce genre de choses font partie des signes d'Allah, subhanahu wa ta'ala, lorsque vous voyez et priez. Lorsque vous voyez ce genre de choses, priez. Donc, que faut-il faire
Que doit-on faire en tant que musulman lorsque ce genre d'événement arrive? ماذا ينبغي أن نفعله ما دمنا مسلمين؟ أولا ينبغي أن نعلم أن الزلازل والبراكين والفيضانات والعواصف وغيرها كلها من خلق الله لا يحصل منها شيء ولا معها إلا بإذن الله سبحانه وتعالى وإرادة الله تعالى. La première des choses, nous devrons savoir que les tremblements, les ouragans, les volcans, les inondations font partie de la création d'Allah subhanahu wa ta'ala. Et ils sont sous l'ordre d'Allah, sous le commandement d'Allah. Rien de ces choses qui peut se produire sans la permission d'Allah subhanahu wa ta'ala, sans que Allah ne sache. Donc ça c'est la première des choses qu'on ait la certitude que ça ne s'est pas produit par hasard. Si les gens qui n'ont pas la foi, qui ne croient pas, ils vont dire ouais c'est des catastrophes naturelles, ils vont essayer d'expliquer, oui, même si ces choses on peut expliquer scientifiquement, mais ça ne se produit pas par elle-même, c'est par l'ordre d'Allah subhanahu wa ta'ala, par la volonté d'Allah subhanahu wa ta'ala. Ça c'est la première des choses. Deuxième chose, الشيء الثاني يجب علينا أن نعلم أن من نعم الله سبحانه وتعالى على عباده ثبات الأرض وعدم اضطرابها وهذه نعمة يغفل عنها كثير من الناس. الله سبحانه وتعالى امتن على عباده أنه هو الذي يمسك السماء والأرض أن تزولا. إن الله يمسك السماوات والأرض أن تزولا ولئن زالتا إن أمسكهما من أحد من بعده. Donc هذه نعمة الله سبحانه وتعالى أن جعل الله سبحانه وتعالى الأرض ثابتة ساكنة يتنقل عليها الناس يعني في حوائجهم بكل سهولة. هذه نعمة يجب أن يشكر الله سبحانه وتعالى على هذه النعمة. Donc deuxièmement, nous devrons savoir que la stabilité de la terre, le fait que Allah il a fait que la terre soit stable, ça fait partie des bienfaits et des faveurs d'Allah subhanahu wa ta'ala qui méritent qu'on le remercie. Parce que si la terre était constamment tremblant, constamment déstabilisée, la vie sera très très difficile sur la terre. Mais cette faveur, cette grâce de Dieu, le fait qu'il ait stabilisé la terre, c'est un bienfait qu'on ne le voit pas, on ne le ressent pas. On le voit uniquement lorsqu'ils arrivent des tremblements de terre, des catastrophes que, en fait, en réalité, on a été épargné pendant longtemps. Donc, on doit se rappeler de ça pour remercier Allah subhanahu wa ta'ala. Donc, troisièmement, كثرت الزلازل وشمولها ودوامها في أنحاء كثيرة في الأرض وتواصلها من علامات الساعة الصغرى. في الحديث قال رسول الله صلى الله عليه وسلم لا تقوم الساعة حتى تكثر الزلازل. Donc troisièmement, le fait que ça s'est reproduit fréquemment, des tremblements de terre, des ouragans, des inondations, des catastrophes, et le fait que ça se reproduit fréquemment partout dans le monde, c'est un signe parmi les signes de la fin des temps. Le prophète sallallahu alayhi wa sallam, il nous dit dans un hadith, il dit la fin des temps n'arrivera pas avant qu'il y ait beaucoup de tremblements de terre. La fin des temps n'arrivera pas avant qu'il y ait beaucoup de tremblements de terre. Quatrièmement, الزلازل والحوادث المدمرة آيات من آيات الله التي تذكرنا بيوم القيامة وبما يحصل فيها وتذكرنا بأي زلازل ورجفة يوم الزلزلة الكبرى. قال الله تعالى يا أيها الناس اتقوا ربكم إن زلزلة الساعة شيء عظيم يوم ترونها تذهل كل مرضعة عما أرضعت وتضع كل ذات حمل حملها وترى الناس سكارى وما هم بسكارى ولكن عذاب الله شديد ويقول إذا زلزلت الأرض زلزالها وأخرجت الأرض أثقالها
وقال الإنسان ما لها يومئذ تحدث أخبارها بأن ربك أوحى لها يومئذ يصدر الناس أشتاتا ليروا أعمالهم. وكذلك يقول إذا رجت الأرض رجا وبست الجبال بسا فكانت هباء منبثا. إذن هذه الزلازل وهذه الحوادث تذكير لنا ليوم القيامة لنستعد لها. Donc, quatrièmement, les tremblements de terre, les ouragans, les tempêtes, les inondations, les catastrophes qui arrivent, ce sont des signes parmi les signes d'Allah subhanahu wa ta'ala et qui nous rappellent le jour de la résurrection et qui nous rappellent ce qui va arriver, qui nous rappellent les jours de grands tremblements de terre. Les jours de grands tremblements de terre, Allah subhanahu wa ta'ala, il nous dit dans le Coran, « Ô vous les hommes, craignez votre Seigneur. Certes, le séisme qui précédera l'heure est une chose grandiose. Les jours où vous le verrez, toute femme qui allaite oubliera son enfant, son nourrisson. Et toute femme enceinte avortera. Tu verras les gens ivres, mais ils ne le sont pas. Mais le châtiment d'Allah est dur. » Et aussi, Allah dit, lorsque la terre tremblera violemment et que la terre fera sortir ses fardeaux, et l'homme dira, « Que a-t-elle ?» Ce jour-là, elle racontera son histoire. La terre racontera tout ce qui s'est passé sur elle. Ce jour-là, les gens, ils vont partir, dispersés, divers, afin que chacun voit ce qu'il a fait. Donc, le tremblement de terre, c'est un rappel pour nous qu'il y a un jour un grand tremblement de terre qui va arriver, afin que qu'on puisse s'y préparer. Cinquièmement, certes, les tremblements de terre et ces catastrophes, il y a des causes explicable scientifiquement. Aujourd'hui, les géologues expliquent comment ça s'est produit, les tremblements de terre. Mais il faut savoir aussi qu'il y a des sagesses, il y a des enseignements. Même si on comprend scientifiquement comment ça s'est produit, mais le croyant ne doit pas s'arrêter uniquement sur ça. Il doit chercher à comprendre quelles sont les leçons, quel est l'enseignement à retenir de ces événements qui arrivent. Car il n'y a pas de contradiction entre le fait d'être en mesure de comprendre scientifiquement pourquoi ça se produit et les enseignements et les sagesses qui est derrière. Mais malheureusement, aujourd'hui, la plupart des gens ils sont plongés dans une insouciance, dans un oubli très profond qui fait qu'ils ne s'arrêtent que l'aspect visible. Comme Allah subhanahu wa ta'ala dit, « Ya'lamuna zahiran min al-hayati dunya wa huma anil akhirati mughafilun » Ils savent certains aspects apparents de la vie d'ici-bas, mais ils sont insouciants vis-à-vis de l'au-delà. Donc, Allah subhanahu wa ta'ala, lorsque, comme je vous disais, ces événements font partie de la création d'Allah. Ça ne s'est produit que par l'ordre d'Allah et que par la permission d'Allah. Donc, lorsque Allah subhanahu wa ta'ala fait en sorte que ces choses se produisent, il y a des enseignements, il y a des leçons à retenir de cela. Donc le musulman, il ne doit pas s'arrêter juste à l'aspect visible, mais il doit chercher à comprendre pour qu'il ne soit pas du nombre des insouciants. Allah subhanahu wa ta'ala nous dit وَكَأَيِّن مِّنْ آيَةٍ فِي السَّمَوَاتِ وَالْأَرْضِ يَمُرُّونَ عَلَيْهَا وَهُمَ أَنْهَا مُعْرِدُونَ. Il dit combien de signes dans les cieux et sur la terre, ils passent à côté et tout en étant en s'en détournant, c'est-à-dire ne pas prendre du temps de réfléchir, de méditer sur ça. Sixièmement, il faut savoir min hikam azalazil annaha ayatullah min ayatillah allati yukhawifu Allah biha ibada hina ta'ammu al-ma'asi wal fitan qala Allah ta'ala wama nursil bil ayati illa takhwifa. Allah subhanahu wa ta'ala. Donc il faut savoir que parmi les sagesses qu'on doit retenir de ce genre d'événements, que les tremblements de terre, les ouragans, les inondations, les catastrophes, ils font partie des signes d'Allah subhanahu wa ta'ala
par lequel Allah fait peur à ses serviteurs lorsque le mal, la désobéissance, la débauche, les péchés se repent et lorsqu'il y a des troubles. Allah subhanahu wa ta'ala dit, nous n'envoyons pas des signes que pour faire peur. Nous n'envoyons pas des signes que pour faire de peur. Lorsqu'il y a eu l'éclipse à l'époque du prophète sallallahu alayhi wa sallam, le prophète sallallahu alayhi wa sallam dit, l'éclipse, il dit, le soleil et la lune sont des signes parmi les signes d'Allah. Ne s'éclipsent pas ni pour la vie ni pour la mort de qui que ce soit. Mais ce sont des signes d'Allah par lesquels Allah fait peur à ses serviteurs lorsque vous voyez et recourez à la prière. Recourez à la prière. Donc, septièmement, Azalazil, Tusibul Mu'minin, Watusibul Kafirin. وما يحصل من الزلازل والعواصف المدمرة لبعض بلاد المسلمين وما يحصل فيها من الدمار والهلاك قد يكون من الابتلاءات التي يبتلي الله بها عباده ليكفر بها السيئات ويرفع بها الدرجات وقد يكون عقوبة على العصاة والمذنبين. Donc les tremblements, les catastrophes qui arrivent dans certains pays, ça peut arriver à des musulmans et à des non-musulmans, à des croyants et des non-croyants. Ça arrive à tout le monde. Mais ce qui arrive à des croyants, à des musulmans, et ce qui en résulte comme destruction, comme mort, ça peut faire partie des épreuves par lesquelles Allah éprouve ses serviteurs pour effacer leurs péchés ou bien pour les élever des degrés. Comme aussi, ça peut être une punition pour les désobéissants, pour les transgresseurs de limites d'Allah subhanahu wa ta'ala. Donc, Allah subhanahu wa ta'ala, il nous dit dans le Coran, وَنَبْلُوكُمْ بِشَرِّ وَالْخَيْرِ فِتْنَةً وَإِلَيْنَا تُرْجَعُونَ. Nous vous éprouverons par le bien et par le mal, ou par le mal et par le bien, à titre de tentation, c'est vers nous que vous vous serez ramenés. Et aussi Allah dit, وَلَنَبْلُوَنَّكُمْ بِشَيْءٍ مِنَ الْخَوْفِ وَالْجُوعِ وَنَقْصٍ مِنَ الْأَمْوَالِ وَالْأَنْفُسِ وَالثَّمَرَاتِ وَبَشِّرِ الصَّابِرِينَ الَّذِينَ إِذَا أَصَابَتْهُمْ مُصِيبَةٌ قَالُوا إِنَّا لِلَّهِ وَإِنَّا إِلَيْهِ رَاجِعُونَ أُولَئِكَ عَلَيْهِمْ صَلَوَاتٌ مِنْ رَبِّهِمْ وَرَحْمَةٌ وَأُولَئِكَ هُمُ الْمُهْتَدُونَ. Nous vous éprouverons par des famines, par diminution de biens, de récoltes et de vies. Annonce la bonne nouvelle aux endurants qui, lorsqu'un malheur leur arrive, disent « Nous appartenons à Allah, c'est vers lui que nous retournerons. » Ceux-là auront la bénédiction de leur Seigneur et la miséricorde. Ceux-là sont le bien guidé. Mais quant aux transgresseurs, comme je vous disais, ça peut être une épreuve pour certains, comme ça peut être une punition, un châtiment pour d'autres. Quant à ceux qui transgressent les limites d'Allah, Allah dit « Quoi que... nul malheur, ou bien quoi qui vous arrive comme malheur, c'est à cause de ce que vos mains ont acquis. » Donc, huitièmement, il faut savoir qu'il fait partie de la miséricorde d'Allah que les croyants qui meurent dans les décombres, dans les inondations et dans le champ de catastrophes sont comptés parmi les martyrs. Le prophète sallallahu alayhi wa sallam, il dit, les martyrs, ils sont au nombre des cinq. Il a compté parmi eux ceux qui meurent sous décombres ou bien ceux qui meurent noyés. Donc, ils font partie de... Donc, en fait, en réalité, ceux qui se disent souvent, oui, il y a des femmes, il y a des enfants, il y a des gens innocents qui n'ont rien fait, eh bien, pourquoi ces gens-là? Ben, comme je vous dis, ils sont considérés auprès d'Allah comme martyrs. C'est-à-dire, ils sont admis au paradis. Je ne sais pas qui d'entre vous, aujourd'hui, qui parmi vous, si on lui dit, tu meurs maintenant, tu vas au paradis, et qui va refuser. Est-ce qu'il y en a parmi vous qui, lorsqu'on lui dit, tu meurs maintenant, tu vas au paradis, non, je n'ai pas envie de mourir, j'ai envie de rester en vie. Je crois que chacun d'entre nous, chaque croyant, qui croit en Allah, qui croit au paradis, on lui dit, tu meurs maintenant, tu vas au paradis, il va dire, vite, vite. Donc, c'est une miséricorde pour ces gens qui sont innocents, qui n'ont rien fait de mal. Mais par contre, c'est une punition pour ceux qui transgressaient les limites d'Allah subhanahu wa ta'ala, qui désobéissaient à Allah subhanahu wa ta'ala. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullah li wa lakum
ولسائر المسلمين من كل ذنب فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله الحمد لله حمد الشاكرين أحمده على آلائه وأشكره على جزيل إنعامه أشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين وأشهد أن سيدنا ونبينا محمد عبد الله ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. Neuvièmement, lorsqu'il arrive ce genre de choses, l'attitude que le musulman, le croyant doit avoir, c'est de se réfugier auprès d'Allah subhanahu wa ta'ala, de recourir à la prière, à l'invocation, à implorer le pardon d'Allah subhanahu wa ta'ala, à faire de l'aumône jusqu'à ce que Allah enlève l'épreuve. Jusqu'à ce que Allah enlève l'épreuve. Qu'on soit dans le lieu où il y a eu des catastrophes, ou bien qu'on soit loin, donc lorsqu'on voit ce genre de choses, on doit recourir à la prière, à l'invocation d'Allah subhanahu wa ta'ala, jusqu'à ce que Allah dissipe. C'est ce que le prophète sallallahu alayhi wa sallam nous a enseigné. Après, est-ce qu'il y a une prière spécifique pour les tremblements de terre? Là, il y a une divergence entre les savants. Ibn Abbas radiallahu anhu, quand Al-Basra, quand il y a eu un secousse, il a fait la prière comme la prière qu'on fait pour l'éclipse pour l'éclipse solaire ou lunaire. Et ensuite, il dit, le prophète sallallahu alayhi wa sallam nous a incité, lorsqu'on voit ce genre de phénomène, de recourir à la prière. Donc, mes chers frères et sœurs, ce que j'ai envie de vous dire aujourd'hui, nous ne sommes pas plus savants que Allah, ni plus justes que Allah, ni plus sages que Allah, ni plus miséricordieux que Allah. Allah, il est plus juste, et plus savant, et plus miséricordieux envers ses serviteurs. En aucun cas, le croyant doit douter de la bonté, la bienveillance, la sagesse et la justice d'Allah subhanahu wa ta'ala. Oui, il se peut qu'on ne soit pas en mesure de comprendre quelle est la sagesse qui est derrière tel ou tel événement, mais en aucun cas, on doit avoir une mauvaise pensée sur Allah subhanahu wa ta'ala. Qu'Allah nous guide dans le droit chemin. Allah wa sallu wa sallim ala khatam al-anbiya wa imam al-mursalin Muhammad ibn Abdullah alayhi afdalus salatu wa atam al-taslim fa inna Allah amarakum bizalika fi muhkam al-tanzil fa qala azza min qail inna Allah wa malaikatahu yusalluna ala al-nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima Allahumma salli wa sallim wa barik wa anima ala abdika wa rasulika Muhammad wa rida Allahumma ni sahabat ajma'in wa ani tabi'ina wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmiddin وعنا معهم بمنك وكرمك وإحسانك يا أرحم الراحمين اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداء الدين واحمي حوزة الإسلام يا رب العالمين اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى اللهم إنا نسألك موجبات رحمتك وعزائم مغفرتك والغنيمة من كل بر والسلامة من كل إثم والفوز بالجنة والنجاة من النار اللهم فرج هم المهمومين من المسلمين ونفس كرب المكروبين وقض الدين عن المدينين واشف مرضانا ومرضى المسلمين وعاف مبتلانا اللهم ارحمنا برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى اللهم إنا نسألك موجبات رحمتك وعزائم مغفرتك والغنيمة من كل بر والسلامة من كل إثم Il y a une sœur et aussi un frère qui nous demande de doa pour une sœur qui nous demande de faire doa pour elle, pour la guérison. Un frère dont aussi son père est gravement malade sur la phase finale qui nous demande doa. Nous implorons Allah subhanahu wa ta'ala par sa grâce et sa miséricorde qu'il accorde la guérison à tous les malades parmi les musulmans et qu'il accorde sa miséricorde à nos morts. Que Allah subhanahu wa ta'ala nous préserve, nous les vivants dans la droiture, le droit chemin, jusqu'à ce qu'on le rencontre au moment où il est satisfait de nous. Donc, inshallah, aujourd'hui, nous allons faire une quête en faveur des sinistrés du tremblement de terre au Maroc. Donc, inshallah, essayons de venir en aide à nos frères, montrons notre solidarité, notre compassion envers nos frères et sœurs, qu'ils ont subi cette épreuve dure. Qu'Allah subhanahu wa ta'ala, sachez bien que tout bien que vous faites, ce n'est qu'un épargne que vous faites pour vous et vous le trouverez auprès d'Allah subhanahu wa ta'ala. Ibadallah,
إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون فاذكروا الله العظيم الجليل يذكركم واشكروه على نعمه يزيدكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون وقوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله. الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله.